Qual é pessoal, qual é, qual é, tudo sabe, tudo na paz de Deus, pessoal, eu só tô odja um kuza bonito pa trás li, uh, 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 ma ainda nu ka ta mostra completo pamodi es jovem artista sta na processo di pol na paredi, nu ta dura uns, falta mas um dia, dja nu dura 3 dia nel, pamodi ten munti detalhis ki el e kre dexa ben klaru nes trabadju ki Say Rodrigues fazen ki ta representa nha react y a el e ben pol na paredi go es joven ki txoma Edwis Yves Dupré ok N ta ben poi un video dipos di tudu kel prosesu nhos ta odja ok y si nhos meste tanbe e so dal fala ok ja ja ta sta tudu prontu nhos ta odja bon oji nu sa ta ben reaji a un broda La di Tarrafal se nome é Nice Tarrafal y e tene 2 vídeo na Instagram ki N sujiridu pa N odja, nton nu ben odja-l y nu ta da nos opinion. Bon, komu é so un sena nu ta odja-l tudu konpletu y dipos nu ta ben fala del, ok? Txai! Maridu na kamisa! Bu sta ta repara ma el sta ta fla ai, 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 ai. Ten alguns palavra ki ta finda ku ai, má ten otus palavra ki el ta krisenta kel ai, ki si bu tra kel ai ka ta muda nada na mensajen. É faze-l puru pa un téknika di faze tudu frazi rima, má si bu tra kes palavra mensajen ka ta perde. Ok? Top! Nu bai! Dipôs N ta ben, N ta ben panha, faze un apanhadu sobri tudu kuza ki el fla. Ka nu bai, me na stand by Ma nu pega ses obra nu lê pa nu prende ai Pa ensinu romanu nu larga oi Ma nu Yeah, sinti yeah. koraji nu sende nos lumi Nu pega nos skola nu kema ai Sima tempu di Pompeia ai Na igreja pintadu di oru di purpa diamanti Kriansas ku fomi oi Ai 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 Dexa kema nha korpu na kazaki Hiroshima povu mo ki mori oi Obankapa na Tripoli Muammar Gaddafi Líder afrikanu un deu oi Es pegaba es mataba oi Distruí bu Yeah. terra bu casa oi É diskursu europeia A batalha sende lumi bota bomba paia Tudu líderes afrikanu ki dja bai nesta piso oi Guerreiros liberdadi piso oi Mas nos roots ta fika oi Literatura afrikana mi Ta spera fika sin, Nelson yo. Mandela Chinua Achebe Pepe Tela CNN é notícia mas pior é que novela. Yo, yo, crazy, é ben ku uns, uns palavras tafu, é ben, é ben ku un mensajen forti em si. Primeru, nton, nu panha li, N tene kel letra, N pidi-l letra, nton ta fika más fásil. Múzika txoma Literatura Afrikana. E fla, Bai bai. Bai bai na inglês, adeus. Ó ki N pensa na tudu na vida, da-m gana dizisti ô pa-m bai bai. Ta da-m gana dizisti óra ki N ta pensa na munti kuzas na vida ô pa-m bai bai, tipu, Bai i bai fla Deus u ki signifika dizisti pode ser dizisti di faze di kontinua ta luta ou dizisti di vida ok ka nhos dexa sistema di ruba nhos menti ras stand by propaganda na wifi facebook wechat or high five bon Mo ki sistema pode diruba bu menti? Através di mídia, através di kuzas ki no nu ta uza na tudu dia, ki é redis sosiais nu jeral. I li sin, e ta fla High Five. High Five é un redi sosial ki ki ben antis di Facebook, ki éra txeu uzadu pa nos. Ami, pelo ménus, N uza N uza-l txeu dimás. Dimás, pesoal! Antis di 2010. Éra un. Redi sosial undi ki bu ta mandá mensajen dipôs ki el ta ba entraba. Ou seja, li sin es ta fla desdi kel ténpu la gentis dja kumesa ta formata bu menti, ta diruba bu menti através di kes redi sosiais, mídia nu jeral. Bon, i kel kel ras ki el ta fla é un termu etíopi ki ta signifika xéfi ô prínsipi. Dipôs el ta el ta kumesa ta fla alguns nómis. Primeru nómi ki el ta fla é, Em memória à poetisa africana Wangari Maathai. Ô Maathai. Pesoal, kel-li alén di un react, el é un dikodifikason di barra pamodi é super interesanti tudu kuza ki el fla. Kel-li ki é Wangari Muta Maathai, el é un profesora i ativista pulítiku di meiu anbienti di Kénia. El foi primeru mudjer afrikanu a resebe Prémiu Nobel di Pas. Nton, li sin, e poi un nomi di un referensia afrikanu di grandi distaki. E ta fla-u si, txeka senas na Kénia, na Dubai, na Libéria kriansa ku arma na mo mata si mai. Ou seja, es ta fla pa bu odja tudu kes prubléma ki ta sta na alguns partis di nos kontinenti i kontinenti vizinhu tanbê. I e ta fla, na kazu di Libéria, kriansa ku arma na mon. Pesoal, nu ta bai na na Orienti Médiu, nu ta bai na na kontinenti afrikanu tanbê, é normal bu atxa kriansas armadu, ok? I ki di akordu ku krensa ô ku órden di ken ki sa ta manipula-s, es pode faze kualker kuza, inkluzivi tra vida di ses parenti. El fla, Ta lenbra-nu kes ténpu na klasis di Muay Thai, na prinsípius di Dalai, ki talvês pode ser Dalai Lama, i sô pa un keston di faze kel palavra, kel kel frazi rima, el fla sô Dalai. El ta fla, Kriason é na Kongu, Bushmen, Hottentots and I, i I eu. Bon, na purtugês, Bushmen, midjór manera di fla Bushmen é boskímanu. É ómis ô mudjeris ki ta vive na, na, na kel ária más selvajen, florésta, digamus asin. Bon, nton, Hotentots é indíjenas di kel Áfrika Austral ô na kel stremu sul di kontinenti afrikanu ki bu ta atxa Angola, Mosanbiki i xa-m odja más paízis ki ten na Áfrika Austral. Bu ta atxa Zimbábue, Zánbia, Lesotu, Eswatini, Malaui, Botsuana, Namíbia. Bu intende? Nton, kel-li é kes paízis di Áfrika Austral ô extremu sul di Áfrika. Nton, kel zóna la, el é un zóna riku na minérius i rekursus natural, markadu istorikamenti pa kolonalismu, luta kóntra apartheid i fórti kooperason rejional. I la ten savanas ixtensu. Top! Txan oji si N ka ta atxa imajens di savanas i tal ki N ta dexa nhos tudu li. Bon, li sin ta da ta da dja pa nu odja dizertu Kalahari, tanbe arias di savana. Savana é na undi ki bu ta splora natureza i bu ta odja tudu animal na ses abitat. Oji en dia el é un kuza txeu turistiku, poren kes animal Ka é, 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 nada é alteradu na natureza la, tudu é dexadu sima sta. I li nu ta pode odja várius imajens, uh, pur izénplu, ten kel dizértu i nu ten kel ária di savana tanbê, ta da pa nu odja. Li sin, dja ta da pa nu odja kel ária undi ki bu ta entra pa meiu di mata i ba ta bai i ba ta odja floréstas, bóskis, Árias di undi ki animal ta vive di forma natural, ka ten nada ki ta atrapadja-s la. I, é klaru, turismu é algu forti na kes ária li. E mostra un grandi figura afrikanu, e mostra A rikéza di di Áfrika, di kontinenti afrikanu, má na prósimu barra e ta fla si, má na skóla teoria afrikanu ka dadu, ai! Ou seja, má na skóla teoria afrikanu ka dadu. Nen kontiúdu pirâmidis di Ejitu, nen Níjer, nen Nilu, nen plantas di Xangai. Na, na, na skóla, nos tudu nu ta lenbra di ténpus di skóla, ta da pa nu odja ma na skóla tudu kuza éra si pan pan. Pur izénplu, nu ta fladu di riu Nilu i riu Tigri i riu Eufratis, Eufratis aliás, ki é kuzas báziku ki na ária di siênsias integradas nu ta dadu algun kuza la. Má nunka nu ka ta dadu un kuza aprofundadu di Áfrika i tal. Pur izénplu, nu ta dadu filozofia, nu ta trankadu déntu di Grésia, nu ta entupidu di filozofias di Grésia i nu ka ta trazedu pa ningen, ninhun figura afrikanu en si. Nton, Lisei ta fla, na skóla teoria afrikanu ka dadu, nen kontiúdu di pirámidi sima Ejitu, men, nos kontinenti. Kria medisina, bu pode fla matimátika, e kes konstrusons más e famozus du mundu é dentu di nos kontinenti ki ten, ki é pirâmidis di Ejitu. Ka ta inxinadu di forma más aprofundadu. Tudu é senpri superfisial i algu la. E ta fla si, Nu labanta ideia di Malcolm, The King i di Maathai. Bon, Malcolm é Malcolm X, amerikanu. Martin Luther King, amerikanu tanbe, afro-amerikanu, xa-m pô-l di kel fórma li, i di Maathai, sin, Maathai é kel, é kel profesóra i ativista pulítiku ki dja nu tinha faladu. I pesoal, en relason a Martin Luther King i Malcolm X, si nhos kizer nu ta faze un epizódiu ki é sô sobri es, undi ki nu ta fla di manera ki es ta abordaba i manera ki es ta koreba pa difendeba u povu. i ses manera di abordajen i prinsipas diferensa entri es. Si nhos kizer nu pode faze isu, é super interesanti, ok? Nu pega ses obra pa nu lé pa nu prende. Ou seja, pa nu prende, pa nu panha obras di Malcolm X, Martin Luther King, di Maathai, pa nu prende. I lógu dipôs el ta fla si, Pa ensinu romanu nu larga. Kuzê ki é ensinu romanu? Bon, pesoal, odja, jeralmenti óki nu ta faladu di filozofia e ta ben di ladu di Grésia, óra ki nu ta faladu di relijion, relijion e ta ben di ladu di Roma, ki é Igreja Katólika i kes ensinamentu. I grandi parti, antigamenti, prinsipalmenti, grandi parti di ensinu ki tinha universidadis éra i katólikus. Nton, bu sa intende? Nton, munti di ideia ki nos nu ten, ki nos nu tevi duranti munti ténpu é baziadu na ensinu romanu mê. I ainda nu ten un un gaju ki ta faze fla ma é saudason romanu ki el ta faze. Ou seja, tantu saudason romanu komu kel otu, tudu dos é eradu. Li sin, e ka e ka e ka sa ta fla-l di algu, e ka sa ta fla-l di forma literal, má e ta fla si, Pa nu xinti korajen, nu sende nos lumi, nu pega nos skóla nu kema. Sima ténpu di Pompeia. Bon, Pompeia tevi un vulkon ki el spludi e kaba ku un zóna interu i pesoas karboniza própi i bira státuas, xa-m fla-u asi, dipôs di spluzon di erupson di kel vulkon. Lisensa ta fla pa nu kema nos skóla. É no sintidu figurativu ki é, odja, sinseramenti abo dja prende tudu kel kuza li di mundu, ma nada bu ka prende di bu kontinenti ku un vizon di bu kontinenti. Alvês, anos nu ta sabe di Áfrika através di un vizon europeu, en vês di sabe di Áfrika ku un vizon di nos. I nu ta sabe di Europa ku un vizon europeu en vês di sabe di Europa i kes otus paízis ku un vizon afrikanu. Bu sa intende? Nton é na kel sentidu la, kema bu skóla, ô seja, prende tudu di novu. El ta fla, Na igreja pintadu di oru, di púrpura, diamanti, kriansas ku fómi. I li e kumesa ta rima ku oi tanbê. Antis es ta rimaba ku ai, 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 kes palavras ki é sô bu pode tra-s frazi ta kontinua, gósi es ta pui oi. Má el ta fla, Igrejas E xiki, e rikeza na detalhis di paredis, di artis, má nu ten kriansas na mundu ku fómi. Dentu di nos kontinenti, ah, tanbê. El ta fla, Dexa-m kema nha korpu Nagasaki, Hiroshima, povu mo ki móre. Bon, pesoal, Hiroshima i Nagasaki, aes é dos sidadi japunês ki dipôs ki Japon ataka Pearl Harbor di di Stadus Unidus, pasadu algun ténpu, Stadus Unidus fla, Opa, nu ten ki kaba ku kel géra li. Midjór manera di vense un géra é kabandu ku el. Nton es lansa dôs bonba atómiku riba di Hiroxima i Nagasaki i até inda ten pesoas ki ta nanse ku sekuélas di kel bonba pamodi é algu radioativu, el ta fika riba. Enfin, É tristi, é kuzas ki kontise na géra, má é kuzas ki ti inda ta afeta pesoas ki ka ten nada ver ku kel géra, ok? Dipôs el ta fla, Ô pa N kanba na Trípoli, Muammar Gaddafi, líder afrikanu, un deu, oi. Muammar Gaddafi éra un líder afrikanu ki dura dékadas i dékadas na puder, ou seja, un ditador, porém Merka pinta-l komu un monstru i Merka distrui kel líder, konsekuentimenti distruindu kel país. Undi ki ten filmis ki soldadus amerikanu ó ki ta entra na Líbia, es ta odja organizason, distribuison di gás, água, tudu kuza na finu I es ta fladu, Ali, universidadi, tudu kuza ki bu ta prende é grátis, inkluzivi universidadi. I kes trópa ta txega kunpanheru ta fla, Txê! Na nos país é ka si. I nos país ki ta fladu ma é país poténsia mundial. Sim, má Kadafi des ki ben ku kel ideia di traze Union Afrikanu, kria un muéda ki ta riprizenta Paízis Unidus Afrikanu, es kai ku el. Dipôs es ta fla, Kadafi, es pega-bu, es mata-bu, distruí-bu, bu téra, bu kaza. I sin, i di fatu foi kela ki Obama faze. Nos broda pretu mo nos ki danu ku dedu na odju mo brankus ta fazeba nos. I e ta xinti ate pior pamo e un pretu ki fazenu el. I diskursu europeia a batalha sendi lumi bota bomba faia i e kela e sempri un diskursu ke ka di nos. É sénpri. é un narativa kriadu pa otu algen i dipôs kel géra ta ben atinji-nu anos komu si nos nu fosi sénpri vilon, komu si es é sénpri santus i fofu. Tudu líderis afrikanu ki dja bai rest in peace. Guerreiros liberdadi, paz, ou seja, pa tudu líderis afrikanu. Bon, ten alguns líderis afrikanu ki mi é más fan, ten un otu ki mi é ka mutu fan i axu ki el ta fla se nomi li sin, pera N ta fla-u. El fla ma nhas roots, ma nhos roots ta fika, nhos raiz ta fika, nhos legadu ta fika. I el ta fla, Literatura afrikana mi N spera Nelson Mandela, mi N ka ta mutu rock with Nelson Mandela, N ka ta atxa-l un líder ki mi N ta piskiza i mi N ta sigi na ninhun sentidu, ok, na ninhun sentidu. Má pesoas ta, pesoas gosta del, ka ten prubléma, N ta ruspeta kel-la. Chinua Achebe, N ka konxe, má nu ta piskiza gósi. I pesoal, ka ten prubléma ninhun bu ka gosta di un líder ô bu ka ta mutu bai na linha di un líder ô otu líder afrikanu, ok? Chinua Achebe ô Achebe, ael e foi un romansista, poeta, krítiku literáriu i un dus autoris afrikanus más konhesidu du sékulu 20. Achebe eskreveu serka di 30 livrus, uou! Romansis, kontus, ensaiu i poezia, alguns di kuais ta ritrata depresiason ki Osidenti ta faze sobri kultura i sivilizason afrikanu. Opa! Dja N atxa un kuza ki N ta ba lé! Dja N atxa un kuza ki N ta ba lé! Top, top, top! Thanks la Nice Tarrafal! Bem como os efeitos da colonização do continente pelos europeus, ma também escreveu abertamente críticas à política nigeriana. E, pessoal, nos é de ouro na África, ma brancos sai e es dexa pretos na lugar, talvez a ses comando também, ma kes pretos es é ka mutu grandi kuza também, munti, munti. É por isso ki Ibrahim Traoré tudu algen kurti-l pamodi el ta el ta mostra un diferensa grandi en relason a kes otus a várius otus líderes afrikanu ki nu ten. Você entende? Ami N ta poi Ibrahim Traoré ti gósi baziadu na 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 kuzas ki N ta studa sobri el, N ta pô-l antis di Nelson Mandela mil bês. Você entende? Nelson Mandela, N nunka N xinti-l. Désdi mininu ki N ta studa, N studa várius líderis i Nelson Mandela nunka N xinti-l, sinseramenti. Nigga ta parse m'é double agent i nunka N kurti algen ki é double agent. Kel otu nómi é, xa-m odja. Kel otu nómi é Pepetela. Pepetela é Artur Carlos Maurício Pestana dos Santos, konhesidu komu pseudónimu Pepetela. Benguela ou afrikanu, angulanu propi, 29 di otubru di 1941, Sua obra reflete sobre a história contemporânea de Angola, Sua obra reflete sobre a história contemporânea de Angola e os problemas que a sociedade angolana enfrenta. Durante a longa guerra, Pepetela, angolano de ascendência portuguesa, lutou juntamente com, com o MPALA, Movimento Popular de Libertação de Angola, para a libertação de sua terra natal. O seu romance Maiombe retrata as vidas e os pensamentos de um grupo de guerrilheiros durante aquela guerra. Yaka segue a vida de uma família colonial na cidade de Benguela ao longo de século. A geração de, da utopia mostra a desilusão existente em Angola depois da independência. Bom, devia tinha um, a geração da utopia na, feito para Cabo Verde também. Nton, li ten alguns livrus. El é un el é un branku, má ki difende Angola riba di se ascendência ki é Portugal. Ok, super top. Ganha ruspetu, rapaz. Kel-li N ka konxeba tanbê. I dipôs el ta fla si, CNN, ses notísia é más piór ki nuvéla. Pesoal, kel-li é granda verdadi. Kel-li é grandi verdadi. CNN, ses notísia é tipo algu ilaboradu, fetu pa prende-u nel, ma txeu bês es é fake news, ok? I munti guvernu, tu, munti di kes prizidentis amerikanu uza CNN pa formata kabésa di amerikanus en relason a Áfrika. I pesoal, asi é más cool obi múzika pamodi é un múzika ki ta enrikise-u. Pur izénplu, na nha kazu li, dja N prende sobri Matai i Pepetela ki N ka konxeba. Você entende? Top, ki N sa ben piskiza. I tanbe Axebi. Mi, mi N kurti, dja N kurti. I é kela ki rap senpri faze, rap senpri faze. I ta mostra, ami N kurti kel son li dimas, dimas, ki N tevi ki ben studa tudu kel kuza li. Es vídiu li di serteza foi longu, má bali péna fala sobri kes algen, ok? Muitu obrigadu la, un grandi abrasu, nice, top! I já já nu ta faze react di kel otu vídiu ki N flaba, ok? Nu bilanti nu bai go, nu bai go. Bai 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 bai. O ki pensa na tudu na vida na ngana diziste pa bai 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 bai. Ka nhos dexa sistema di ruba nhos menti raz stand by Propaganda na wifi Facebook ni chat na High hi-fi five. É mimoria poetisa afrikana Wangari Maathai Txeka cenas na Kenya na Dubai Na Liberia kriansa ku arma na mo mata sin mai Taliban nu kes tempu na klasi di Muay Thai Na prinsipis di lalai Kriason é na Congo Bushman hotness and high Ma na skola teoria afrikana ka da dai Nen kontiúdu pirâmidi di Ejitu, nen Niger, nen Nilu, nen plantas di Xangai. Nu labanta ideia di malta di King i di Matsai. Men ka nu bai, men na stand by. Ma nu pega ses obra, nu lé pa nu prende ai. Pa ensinu romanu nu larga oi. Pa nu xinti koraji, nu sendi nos lumi, nu pega nos skola, nu kema ai. Sima tenpu di Pompeia ai. Na igreja pintadu di oru, di purpa, diamanti, kriansas ku fomi oi. Ai ai ai. Dexa-m kema nha korpu na kazaki Hiroshima Povu mo ki mori, oi Pa pankapa na Tripoli Muammar Gaddafi Líder afrikanu un deu, oi Es pegaba es mataba, oi Distruí bu bu tera bu kaza, ei É diskursu europeia A batalha sende lumi bota bomba faia Tudu líderes afrikanu ki dja bai resta un pizu, oi Guerreiros liberdadi pizu, oi Ma nhos roots ta fika, oi Literatura afrikana mi spera Roots ta Nelson fika, Mandela eh? Txino Che Pepe Tela CNN se notísia mas pior é ki novela. Yeah. Yo bro, super top, nada fla, nada fla. Gosi go idita kel video li ki sa ben ser kansativu ma bali pena. Un grandi abrasu la pesual. Skrr pa.